Yang Moinama Madhav Chandra Higher Secondary School o 50 ta thuyam gwnang kwtal ST Boys Hostel no phiyogwi rimani ulono Montri Bikash Debbarmani yaktwi haino hai Longtrai Valley ni no Hoko Twisa Kukil Monini Borok International School o bo haino 50 ta thuyam gwnang kwtal ST Girls Hostel no phiyogwi rijakha panda songchamani bisingtwi. Montri Bikash no karwi bo manjakha Longtrai Valley Boarding House Committee ni Chairman Joy Bahadur bini no khobwi kubuni nangnai soknai adongrok school ni phasingtwi borom bai lamsokjakha. Montri Bikash Debbarma no tei kwtal ST Girls Hostel phiyogwi rimani salo pando manjagwi Tiprasarokni kaham rwng swrwngmung no twi no kok narwkha pando manjagwi Montri Bikash Debbarma. Wansugwi maya, mwswk bisingo mwtwi hai kaham school kaisa Daniel Borok bini bisingtwi khaiwi o school Dumasora songchajakha. Belaino Daniel Borokno hambai, puilano hambai rwo. Tinini o pandani panda phang manjakha chini o block ni BDO tei sub division chini tribal welfare officer, IAS, SDPO, tei chini o sub division level ni chairman Bahadur Rupini, tei joto phai manjak phaijak rok, tei oro phai manjak phaijak guardian, tei ani bwsa bwtwi student rok, borokno paiphlai hambai. Chwng mono o school no chwng rokha ma khainai. Chwng Daniel Borokno chwng jara local tongnai, chwng borokno sahajyo ma khainai. Mwswk bolongo phaiwi, nini bwsa ani bwsani bagwi phaiwi, o cherairok thinangni bobisot. Tini jara chikon chikon tongnairok, borok bwskango officer kotor kotor wngnai. Chini dophani chati wngnai. Chini o hasteni sompot wngnai. Chini o deshni sompot wngnai borok. Tini jara chikon chikon, tini naithok hai athuk kwrwi hai rok. Bwskango chini somajno lead khainai, chini dophano lead khainai, chini rajyono lead khainai, chini o Bharat borshono lead khainai borokni cherairok. Mwswk school o Dumasora hai jaga rogo mwtwi hai je school kaham mankha norok, belai belai hambai norokno. Jara school committee tei school chaloknai tei mo RD department ni bisingtwi khaiwi mo building changchakjakha. RD ni je executive engineer Binoy Babuno paiphlai hambai. Bo puila ni simi paithak jora mo school je khaitini bini obodan tongo. Mwtwi hai school chwng agi cherai cherai chwng cherai phuru khub ang English medium porina muchungo. Ang Shillongo porina bagwi ang onek cherai phuru 2, 3 pori phuru ang Shillongo porina bagwi ang bahut kapkha. Chini buma bupha chwngno rohoya, hakchal hwnwi. Tabuk norok nokhlao mwtwi hai school kaham mankha. O school ni cherai rok jara porasuna khainai rok bwskango borok salsa jotono borok wngnai. Oro je cherai porinai rok borok kaham porasuna khainai, kaham sikha nanai, sudu porasuna khaima bai wngya. Porasuna khaimani bisingtwi somajni nobo twi ma dungnai. Sikha, sikkito simi bai wngya. Sikhani loge loge onek swrwngnani tongo, somajni daiboddhota tongo. Chwng sikkito wngkha, somajni bagwi chwng kono khailiya, mo wngya. Sikkito wngnai chwng somajni bagwi bo chwng somajno bo contribution khainai. Aboni bagwino tini mo girls hostel, tini o jaga cherai khwnai porinai, bwrwi porinai, bwrwi bwsarok, oro je hostel ni stipend maya ko mo ang doti no khaiwi ang o stipend no rinai. Thanai o bo ang phaikha, jokhon boys hostel khulok phuru bo ang phaikha, tabuk girls hostel khulok phuru bo ang phaikha. 50 ta je naimani, o 50 no ang sanction khai rwnai, mo hostel ni bagwi. Tai jara kaham run khainai NGO rok bo, jara run kaham khainai, school kaham chalogwi tongo, hostel kaham chalogwi tongo, government ni rules regulation manio, chwng bongno bo, chwng sorkar no rima hai, sorkar ni je hostel no rima hai, jara NGO kaham chaloknai borok no bo chwng rinai. Tei bisi kok salia, bishes kaiwi uroni.